Ces mus li ntawd ces yeej laib thiab os, yeej laib dua qhov nyob dawb na. Vim rau qhov tias kuv tus niam tij no mas nws nyiam nyiam ua luam na. Ces yog hais tias yus nyob no ces ib hnub yus twb tsis laib nyiaj. Ho yog yus mus ua luam li ntawd no ces yus mus ib hnub ib tsam yus los ces yus yeej laib nyiaj lawm. Ces txawm tsis laib ntau los yeej tau txog plaub tsib xees na. Yeej kheev tshaj qhov nyob dawb hauv tsev ib hnub. Ces mus ib ob hnub los ces twb tau txog ib lab tsib os ob lab tej ntawd lawm thiab. Ces niam tij wb txawm niaj hnub mus ua luam na, ces wb mus mus ces thaum no yus mus yeej laib thiab yeej kheev tshaj qhov nyob hauv tsev. Yus nyob ces yus yeej tsis tau ib puas ib txhiab nrog luag siv, tsuas muaj qhov thau tas zog mus xwb. Ho yog kuv nrog niam tij mus li ntawd los ces zoo nkaus li kuj laib thiab. Yuav kom laib ntau ntau kuj yeej tsis laib, tiam sis yeej laib me ntsis me ntsis txaus siv. Thiab qhov niag yuav daim puav npav thiab yuav roj yuav ntsev noj yeej tsis tu pluas li. Ces niam tij wb txawm niaj hnub niaj hnub mus na, ces npaj ntawd wb mus ces, o, niam tij wb txawm mus pom lawv ib co npua coob coob na, wb mus deb deb rau ntawm puag tim lawv lub zos Hmoob ces wb mus ces no wb txawm mus pom lawv muaj ib co npua na. Niam tij wb txawm mus pom lawv muaj ib co npua ces niam tij txawm nug lawv hais tias lawv puas muag, ces lawv hais tias lawv muag kawg. Ces npaj ntawd wb mus ces wb mus tsheb cav xwb, ces wb rov qab los ces wb nyiam caij nyiam tsheb. Ces wb los txog tsev na, ces niam tij txawm hais rau kuv tias niam tij mus coj niam tais nkawd lub tsheb. Niam tij niam tais thiab yawm txiv lawv lub tsheb hoo nrais tso es npaj no wb mus ua luam npua. Wb mus ces wb mus yuav Hmoob cov ntawd thiab, npaj no wb ho tso tsheb cav cia es wb ho mus yuav npua ces wb mus ntsib qaib los wb mus yuav qaib, wb ntsib npua los wb yuav npua, es wb yuav xa los rau tab laj. Ces npaj ntawd ces niam tij wb mus ces kuv thiaj tsav niam tij nkawd niam tais lub tsheb. Ces niam tij wb nyob hauv tsheb na, tij laug nws niaj hnub mus ua nws kam. Ces niam tij yeej cem cem tias niam tij tsis xav tau ib tug txiv zoo li tij laug, vim rau qhov tias tij laug no nws ua kam tab sis nws tau nyiaj hli tsawg tsawg xwb. Ho niam tij ces niam tij tsis ua kam tab sis niam tij ua luam li no ib lub hlis niam tij tau txog xya yim lab kaum tawm lab. Ho tij laug no ces tij laug ua kam li ntawd ces ib hlis no ces tij laug tau ob nyuag lab xwb. Ces niam tij chim chim rau tij laug na, niam tij lub siab ntev tsis tau tij laug, niam tij tsis nyiam li. Niam tij pheej yuav kom tij laug tawm los nrog niam tij ua luam xwb ces tij laug tsis kam tawm thiab. Ces niam tij chim chim tas zog rau tij laug ces niam tij tias niam tij tsis ntshaw ib tug txiv ruam es tsis paub khwv noj khwv haus, niaj hnub mus nyob rau tom qhov niag chaw hauj lwm tom hoob kas xwb. Los kawg tij laug ua kam lawm ces tij laug kuj tsis kam tawm li thiab. Ces niam tij thiab tij laug nkawd yeej sib hais tsis sib haum na, ces tij laug yeej hais tias kav liam, nyias xav nyias ib yam lawm ces cia nyias mus raws nyias txoj kev xav. Ces niam tij wb mus ces kuv tsav tsheb ces niam tij khaws rau kuv lub pob caug na. Ces wb mus txog wb mus yuav tau Hmoob tsheb npua ntawd ces wb ho mus yos. Ces niam tij wb mus tau ob hnub na, ces hnub ob tsaus ntuj ces wb tau ib tsheb npua coob coob. Wb yuav los mus ces muaj neeg yuav los wb muag thiab, muaj neeg muag los wb ho yuav thiab. Ces thaum no niam tij wb yuav tau ib tsheb npua. Ces hmo ntawd wb los txog rau ntawm Hmoob lub zos ces txawm muaj ib tug niam tais Hmoob laus laus hais tias yuav muag thiab tab sis yawm txiv tsis nyob lawm, yuav muag plaub tug no na. Ces hmo ntawd ces niam tij wb los pw rau ntawm Hmoob lub zos ntawd ces niam tij txawm hais rau kuv hais tias no kom kuv zov cov npua es niam tij mus noj mov tag niam tij los zov kuv mam li mus noj. Ces thaum no na niam tij mus noj tag niam tij los zov ces kuv ho mus noj, ces kuv mus noj mov tas ces kuv los cas tsis pom niam tij lawm ces niam tij mus da dej. Niam tij mus da dej lawm ces o, cas kuv los txog npua sib tog zib zeb. Niam tij mus da dej tag ces niam tij los ua khw, niam tij los pw hauv taub hau tsheb. Ces tsw quav npua lawg ces kuv ho mus da dej na, kuv mus da dej tag ces kuv txawm los zaum. Ces kuv txawm los kov xov tooj nyuj nyos nyuj nyos ces niam tij txawm hais rau kuv hais tias, kuv hais rau niam tij tias hmo no es niam tij koj yog poj niam ces koj mus pw hauv lawv tsev ho cia kuv pw nraum tsheb. Ces thaum no na niam tij mus pw hauv lawv tsev ces kuv yeej xav tias niam tij pw zoo. Ua cas niam tij tau ib tug kev cem qhib taub hau tsheb, kuv twb muab kev cem, kuv twb muab taub hau tsheb xauv. Ces kuv tsaug tsaug zog, tsav tsheb ces kuv tsaug tsaug zog na, cas ib chim kuv tsis los. Kuv txawm muab rooj tsheb qhau ces kuv txawm pw rau pem hoob khev ces kuv muab ob lub niag rooj tsheb qhau tas los rau nram lub niag kaub log tsheb. Ces ua cas kuv pw ces ib chim kuv tsaug zog tsis los na, o, niam tij pw ntawm kuv ib sab. Niam tij twb muab kuv qau hlob hlob lawm, ua cas kuv tsaug zog ua luaj niam tij los qhib qhov rooj tsheb. Niam tij twb nce los pw ntawm kuv ib sab, kuv twb tsis hnov lawm. Niam tij cia muab kuv tus qau hlob hlob ces kawg tias kuv qau tawv tawv ces kuv tsis pom qab ua cas na. Ces no niam tij muab kuv tus qau hlob tas zaj tas zog ces kuv tsim dheev los ces kuv ntsia kiag. Niam tij tawm rau lub niag teeb nyem ces kuv ntsia kiag yog niam tij ces kuv tias niam tij koj los dab tsi hauv no? Niam tij tias los pw hauv no. Kuv tias cas koj tsis pw pem Hmoob tsev? Niam tij tias tsis xav pw, Hmoob tej niag pam tsw tsw ntxhiab, tsis xav pw thiaj li los pw hauv no, no rau kuv na. Ces thaum no ces o, niam tij hais ntawd rau kuv na, ces niam tij txawm cia los pw ces niam tij ces los tes los xuas kuv noob qes qau ces thaum no ces pw hauv niag taub hau tsheb ces sov sov ces kuv yeej hnav ris lus pw lawm xwb na. Ces niam tij cia li cev tes los xuas kuv qau ces kuv qau tawv tawv ces tsis paub tias tsawg moo lawm, tsaus ntuj tsaus teb nti. Kuv hais rau niam tij tias niam tij tsawg moo na? Ces niam tij tias txhob nug nug moo, koj tsij pw twj ywm, tag kis yuav tsav tsheb wb yuav mus tsam tsaug tsaug zog. Niam tij pheej hais li ntawd rau kuv xwb ces ntuj, thaum no ces niam tij txawm cia li cev tes loo los hlob kuv qau ces o, niam tij cia li muab ris tsho hle tag, niam tij twb hnav lub niag ris lus lus lawm xwb, ho niam tij twb tsis hnav tsho khiab mis li, cia hnav ces niag khaub ncaws hnav pw xwb. Ces niam tij cia rub kiag kuv txhais tes los mus tsuab niam tij lub paum na. Los mus xuas ces tib lub paum mas loj li loj, tuaj plaub li tuaj plaub, ho tib lub paum mas sov so kub lug xwb. Kuv tias niam tij ntawd mas nws yog ib tug neeg rog rog dawb paug ho ib tug niag neeg uas kheev hais lus ho tes taw mas loj pham phoob xwb. Kuv thiaj li cev loo tes mus xuas na ntuj, tib lub paum mas loj li loj mas zoo nyoos ho kua nplaum ntxias xwb na. Ces thaum no ces yus mus kawm kawm ntawv ces yus yeej ais ais hluas nkauj los yus yeej paub kawg. Ces niam tij xuas rawv kuv tus qau ces niam tij muab hlob tsis tseg ces niam tij ces hais rau kuv tias me kwv, ua xwb, tsuag, ua xwb rau kuv ces kuv hais rau niam tij tias niam tij, txhob dog dig lawm, ib ntsis tij laug cem wb lawm. Koj tij laug niag paub paub na, koj tij laug lawv ces lawv tsuas paub lawv txoj kev haus dej haus cawv thiab lawv tsuas paub lawv txoj kev laj kev kam xwb, lawv yeej tsis paub tej kev khwv noj khwv haus no li. Nim no kuv twb chim siab tsis txawj tag rau koj tij laug no rau kuv ces o, thaum no ces niam tij cia li hais li ntawd rau kuv na, ces niam tij cia muab kuv tus qau hlob tsuag tsuag hlob tsuag tsuag ces kuv qau tawv tawv ces kuv qau txia kua ntsuj ntsuav lawm na, ces kuv tsis pom qab cas ces niam tij ib sij muab kuv rub ib lwm ib sij muab kuv rub ib lwm ces tam tseeb kuv hais rau niam tij tias niam tij lauj, yog wb sib ua li no tag mus txog tsev ces txhob qhia tij laug lawm, qhia tij laug tij laug muab kuv tua pov tseg ho, ho qhia tij laug ces ib ntsis kuv tej hluas nkauj paub ces kuv tsis tau poj niam seb yuav ua cas. Ces niam tij hais rau kuv tias luag tej tsis ruam li qhov koj xav li os me kwv. Cas koj yuav mus ruam tag npaum ko, koj yuav mus xav tau tsawg luaj na, kuv tseem xav tau ntau tshaj koj. Ces niam tij muab kuv rub rub ces kuv thiaj li sawv tsees los tuaj kiag sab saud. Sawv tsees los tuaj kiag niam tij sab saud ces teb ua nws ploj ntais. Niam tij lub paum mas muaj kua tsis muaj kua mas tib lub sov so kub lug ho, ua nws plaub faib hlo dua ntais hauv lawm nplua npleev xwb ces ho yus. Thaum no ces yus hnov zoo nyob thiab yus ho hnov muaj kua thiab ces ho yus. Yus niag me nyuam tub hluas ces niag xov ceev ceev ces tswm ceev ceev tswm ceev ceev tswm ceev ceev ces ho yus teb ua nws rhuv dua ntais hauv lawm lauj. Ces thaum no ces rhuv dua ntais hauv ces nplua tsis nplua mas hnov zoo nyob tsis zoo nyob mas niam tij mas txog siav qhi. Niam tij ces cia li no xwb ces ho thaum no ces zoo nyob thiab yus hnov sov so kub lug thiab ces yus niag xov ceev thiab ces xoo ceev ceev xoo ceev ceev xoo ceev ceev ces niam tij txawm hais rau kuv tias txhob siv zog mas, maj mam me ntsis thiaj kav ntev los yus yeej tsis mloog li. Hnov zoo nyob tuaj lawm ces xoo tas mas xwb ua nws qaib npua ces npua ces sib tog zib zeb tom dab tsheb tuaj ho. Tsheb ces co ua zog koog xwb, twb yog wb muab tsheb nres rau ntawm qhov niag tiaj na. Nres rau ntawm qhov tiaj ces muab pob zeb xiab log zoo zoo lawm ces kawg tias muab niam tij nplho hauv ces muab niam tij lawg hauv ces ua yuav lawg ob peb teg ob peb teg ob peb teg tag nrho ces ua nws phem los kiag ces tsij ceev ceev tag nrho ces kuv thau hlo na. Thau hlo kuv tus qau ces kuv rov qab ntxeev hlo sab pem kuv qhov chaw ces kuv txawm hais niam tij tias, Niam tij, yog tias koj pw hauv no no ces koj los pw hauv no, kuv tsaug tsaug zog tsam ntsis muaj neeg tuaj nyiag npua. Ces cia kuv mus pw pem lawv tsheb, kuv mus pw pem lawv tsev rau ces koj los pw zov tsheb. Ces niam tij tig loo los khawm nkaus kuv hais tias yog yuav pw pem ces niam tij twb pw lawm. Niam tij twb tsis pw, niam tij thiaj li los nrog kuv pw. Tsa kuv tseem yuav khiav, lawv tej niag txaj pem es niag tsw tsw zis laus tsw tsw phem, niam tij yeej pw tsis taus li. No niam tij twb yog tus laus, niam tij twb pw tsis taus mas kuv haj yam pw tsis taus, kom kav tsij pw hauv xwb, kav tsij ob leeg pw hauv xwb. Ces thaum no niam tij hais li ntawd ces niam tij thiaj li muab kuv khawm nkaus ces yus ua tsis tau tes tsis pom qab ua cas thiab. Ces niam tij wb txawm cia ob leeg pw hauv na. Kuv tsaug tsaug zog thiab ces niam tij hais li ntawd rau kuv ces kuv txawm cia li tig loo sab pem, kuv muab sab niag tes los thaiv kiag kuv taub hau ces kuv cia li tsaug zog. Ces niam tij txawm hais rau kuv tias kom txhob tig sab pem, tig los niam tij hais kuv. Ces kuv thiaj tig los ces niam tij hais rau kuv tias es kuv xav li cas, kuv puas xav li cas rau niam tij. Kuv tias kuv tsis xav, tab sis xyov cas koj cia li los kom kuv ua li no rau koj, tsam wb mus txog tsev tsuas no tij laug tsis paub, tij laug paub tij laug muab wb tua pov tseg. Niam tij tias yog kuv tsis qhia, niam tij tsis qhia yeej tsis paub. Niam tij wb niaj hnub mus ua ke mus khwv noj khwv haus los kom wb mus zoo zoo xwb, coj tus tus xwb. Thaum tij laug nyob ntawd muaj neeg nyob ntawd ces kom txhob hais lus li ub li no, tsis muaj neeg nyob ces mam hais xwb. Vim hais tias tij laug yeej tsis yuav niam tij hais, niam tij chim siab dhau lawm. Yog kuv tseem tsis nrog niam tij mus ua luam tsav tsheb thiab ces ntshe niam tij yuav muab tij laug nrauj. Ces thaum no yus niag me nyuam yaus yus kuj siab me thiab lauj, yus yeej tsis paub hais dab tsi ces yus cia ua ua rau niam tij xwb ces hmo ntawd niam tij wb pw ces niam tij ib sij cev tes los xuas kuv qau, ib sij cev tes los xuas kuv qau ces yus niag me nyuam tub hluas ces cev tes los kov yus qau ces yus qau tawv nrov npeeg tam sim, qau tawv nrov npeeg tam sim ces niam tij rov loo muab kuv qau xuas, rov loo muab kuv qau hlob ces ib pliag xwb ces kuv qau tawv na. Ces ib sij muab niam tij ua ib lwm, ib sij muab niam tij ua ib lwm hauv taub hau tsheb mas kawg hais tias lub taub hau tsheb ti ti thiab, kuv los tug niag loj loj siab siab thiab, ntev ntev thiab, muab niam tij ua, muab niam tij nrhab ceg kiag, tsis zoo tuam tsis zoo xoom li mas ntuj, ti tsis ti mas yuav ua tsis pov khawv li. Ces tam tseeb kuv thiaj muab niam tij nrhab ceg, kuv thiaj maj mam ua, maj mam caws ces muab niam tij ua ua tag ces niam tij wb txawm pw na. Ces hmo ntawd ces wb pw hauv taub hau tsheb ces niam tij ib sij muab kuv xuas qau, ib sij muab kuv xuas qau ces yus niag me nyuam tub hluas ces yus xov ceev ceev ces muab niam tij aim plaub teg tsib teg nkaus na. Ces tag kis niam tij wb los mas kuv tsav tsheb los mas ntuj, kuv mas tsaug zog li tsaug zog xwb, wb thauj tau ib tsheb npua. Ces wb coj los muag tom tab laj tag ces ua cas thaum yus ua luam qaib xwb yus xav hais tias tej zaum ntshe laib nyiaj kawg thiab, yus ua luam qaib ua luam muag tej txiv hmab txiv ntoo txiv qaum, tej khoom noj khoom haus ntawd laib kawg thiab tiam sis yeej tsis npaum npua thiab. Npua no ces yus coj los ces ib tug me nyuam npua me zoo ua neeb no ces twb txog 1 lab 1 lab tawm ces ib tsheb no ces tau txog 20 tawm lab li lauj, 20 tawm lab ces niam tij faib kiag 4 lab rau kuv na. Cov ka lais 4 lab nkaus rau kuv ces thaum no ces zoo nkaus li yus muaj siab zog lawm. Ces niam tij wb rau kiag roj tsheb ces wb lem loo rov mus ces wb tsis mus lub zos ntawd wb mus kiag lwm lub lawm thiab ces ho yog thaum no ces niam tij wb ces ua ke nraim ho mus yuav npua rau ub rau no ces ib tsam tsaus ntuj ces ob leeg tib xyuas tib xyuas hauv taub hau tsheb xwb ces yuav muaj ib hmo niag ces thaum ntawd ces xyov yog ua li cas li tiag hmo ntawd wb mus yuav tau tsib rau tus npua rau hauv tsheb ces wb mus deb lawm na, wb mus txog rau lawv lub zos Hmoob no. Ces hmo no tsaus ntuj ces wb txawm pw ces wb yeej tsis qhia lawv hais tias wb yog niam tij kwv li na. Niam tij los niam tij cia li hu kuv npe ho kuv los kuv cia li tsis paub yuav hais li cas li thiab. Ces ib tsam tsaus ntuj ces niam tij ob leeg pw hauv tsheb ces xyov ua li cas hnub ntawd xyov yog niam tij muab tshuaj rau rau cov zaub cov mov kuv noj los yog ua li cas hnub ntawd kuv qau tawv tshaj plaws. Kuv yeej tos tsis tau tsaus ntuj yuav rau muab niam tij aim li. Ces hmo ntawd tsaus ntuj ces kuv muab niam tij aim xya tes nkaus na. Pw nthi xwb ces ib sij muab niam tij tshawb ib sij muab niam tij tshawb ces kuv suav ces hmo ntawd ces kuv muab niam tij aim xya tes nkaus ces ntuj, zoo nyob tsis zoo nyob mas niam tij ib sij muab yus xuas qau ib lwm ces qau tawv tawv thiab ces cev loo tes los xuas zog niam tij mis xuas zog niam tij paum los cas kub lug sov so nplaum ntxias, tsw ha ntxiag xwb ces yus paub tias aim paum zoo nyob li cas rau li cas lawm. Ces thaum no muab niam tij ua ces zoo nkaus ua ua ntev mus ces yus cia li muaj yees ces cia nco niam tij thiab. Ces thiab ntawd ces niam tij wb mus tau tsib hnub rau hnub nkaus na, wb mus tau tsib hnub rau hnub, wb yuav tau ib tsheb npua thiab. Ces wb los txog rau pem kev ces niam tij txawm hais rau kuv tias wb so noj su tso. Niam tij wb mus ces niam tij tseem mus zeem tau ib tug niam tais uas yog ib lub xeem, muab sib noog los mus zoo nkaus muaj ntsis sib txheeb tsawm tsawv. Ces wb los ces tus niam tais ntawm no txawm tua tau ib tug qaib ntim wb su. Ces wb los txog rau pem kev uas yuav tawm los rau txoj kev tsheb kev yas, kev pob zeb no ces wb txawm los rau txoj kev av xwb ces tshaib tshaib plab ces niam tij txawm tias wb nres tsheb noj mov. Ces wb nres tsheb noj mov na, noj mov tag ces tshav kub kub ces niam tij txawm hais tias tshav kub kub ces kom wb txhob rawm los es nkaum tshav ib me ntsis tso. Nkaum tshav ib me ntsis kom tshav ntuj ntaug tso es tshav thiaj tsis kub kub npua thiaj tsis sab sab npua ces niam tij tseem muab tsheb nres rau ntawm kev ntxoov ntxoo rau tsheb niag npua ces niam tij tham tham ib ntsis ces niam tij cia li hais tias kom wb lawm nram hav zoov ces wb mus txog nram hav zoov. Mus qhov ntawd lawm nrad mas hav zoov nqha nrig cov niag hav qhaus thiab cov niag hav suab. Ces niam tij wb thiaj mus sib aim tom hav zoov na. Mus txog ntua tod hle kiag ris tsho, niam tij pw tib tug nrhab ceg kuv, plab mog dawb paug txaij zees. Ho yus los yus yog ib tug me nyuam hluas yus qau tawv tawv ces yus yeej tsis txaj muag li na, mus txog ces hle kiag ris ces tib rab qau tsa nqug ho qau su nphoob xwb ces yus ces tawm hwm dug ho plhu liab ploog xwb ces tshee hna yeej uv tsis taus li lawm ces kuv thiaj li muab niam tij nrhab ceg kiag ces thiaj muab niam tij xyuas ces muab niam tij xyuas pov pov khawv lauj, muab niam tij xyuas muab niam tij nrhab ceg ua tob li tob ua ti ti qia. Ces kawg hais tias niam tij ces nco yus tsis nco ces ntsaj tshee no ho ib lo ob lo los yom no rau yus xwb. Ces zoo nkaus li niam tij wb sib aim tag ces zoo nyob mas pom mas muaj kua tsis muaj kua mas ua mas nrov txij txij txej txej xwb tsis muaj dab tsi so, muab kiag niam tij daim niag tiab los so zog tag nrho xem tsawv rov qab muab tsim kiag rau hauv xwb. Ces thaum no na niam tij wb thiaj li los, wb sib aim tag ces wb los ces ub npaj no ces zoo li niam tij cia li nyiam nyiam kuv lawm na, niam tij cia ncawg ncawg kuv. Ces noj mov ces niam tij tseg ncej puab tib si rau kuv ho haus dej los niam tij yuav dej wb haus los niam tij qhib tau mas niam tij haus ib khawv niam tij mam muab cev rau kuv ces zoo nkaus thaum xub kuv kuj qias qias thiab os. Thaum xub kuv kuj qias qias kuv kuj tsis xav kam niam tij muab rau kuv haus thiab, tab sis ua ntev mus ntev tuaj zoo nkaus li kuv kuj cia li nyiam niam tij thiab, niam tij muab los kuv kuj cia li kam haus lawm thiab. Ces thaum no na, niam tij cia li hais rau kuv hais tias, no niam tij li niam tij dhuav tij laug, niam tij tsis nco tij laug vim tias tij laug tsis yuav niam tij lub siab, tij laug tsis mloog niam tij hais. Tij laug mus ua kam li ntawd ces tij laug mus aim hluas nkauj ho tij laug nws muaj nws nyiaj hli lawm ces nws tsis tshua yuav niam tij hais lawm na. Ces niam tij chim rau tij laug na, ces niam tij tham tham ntawd rau kuv ces hais txog txoj kev aim saum txaj saum chaw los yeej aim tsis pom khawv, hais txog txoj kev mus nrhiav nyiaj los tij laug yeej tsis piv niam tij li thiab, niam tij txawm tham ntawd rau kuv. Ces niam tij wb noj su tag ces wb mus siab ais tag ces wb mam los. Ces nws yog niam tij lawm ces nws tham rau yus ces yus tsuas hu hwm hu hwm xwb na, yeej tsis paub hais li cas li. Tsuas hu hwm hu hwm xwb ces o, thaum no ces niam tij wb los ces kuv hais rau niam tij tias ceeb faj na txhob pub tij laug paub. Ces tej hmo tij laug mus pw rau tom hoob kas lawm ces niam tij hu xov tooj rau kuv. Ces kuv txawm dag kuv niam lawv hais tias kuv mus yos hluas nkauj ces ib ntsis tsaus ntuj ces kuv tshawb nyo los nrog niam tij pw xwb na. Mas niam tij pom muaj muaj kua mas pw pem tsev thiab pw rau txaj chaw ces niam tij mas nrhab ceg dav tsis dav mas nrhab ceg loj tsis loj rau yus. Nrhab ceg dav li dav loj li loj rau yus ces muab niam tij aim kam ces o, thaum no ces yus cia li swm niam tij na, cia swm niam tij ces cia nco nco ces cia tsis xav mus tham hluas nkauj ces swm niam tij lub paum ces niam tij wb rau siab ntso mus ua luam npuaj ces wb rau siab ntso sib aim rau siab ntso sib ua ces ho yog thaum no ces ua los ua tau nyiaj ho ua los ua tau paum. Niam tij ua los ua tau nyiaj ua los ua tau yus li qau thiab ces ntuj niam tij ces muaj siab ua luam ces luag ntxhi ua luam tau tau nyiaj los cia thiab ces niam tij coj rawv kuv nrog niam tij ua luam rau ub rau no ces tau ib ntus ntawd na, kuv nrog niam tij ua luam ces niam tij muab paum rau kuv ua ces kuv cia li swm kuv cia li ncawg niam tij. Niam tij hais li cas los kuv cia li ua li ntawd. Tej thaum tij laug nyob los niam tij tias, me nab yog mus hu ntxawm tuaj tsav tsheb wb yuav mus qhov no, ces me nyuam dhia dhia tuaj hu kiag. Yus khiav mus tsav kiag tsheb ho tej thaum ces niam tij hu kiag xov tooj tias, tuaj pem tsev no tuaj tsav tsheb yuav mus qhov no seb. Tej thaum tij laug thiaj tias tij laug mam tsav no los niam tij yeej hais tias kom kuv mus tsav xwb. Tsam tij laug sab sab no ces o, cas ua ua ces zoo nkaus li tij laug txawm cia li yuav paub na, tij laug yuav paub tij laug cia li muaj ntsis soj. Ces ntshe tij laug chim tij laug txawm hais rau kuv niam na ces kuv niam hais rau kuv tias me tub, koj tij laug hais tias tsis hais tias koj nrog koj niam tij mus ua luam tso es koj cia li muaj siab rau koj niam tij thiab os, tsis txhob kov na, yus niam tij os tsis txhob ze. Niam tij txawm hais li cas los yus hais tias tij yog tij kwv yog kwv no na. Rau kuv ces kuv thiaj hais rau kuv niam tias niam, tsis ntshai os, peb tej no tsis ua cas, tej zaum tij laug lam xav yuam kev xwb. Ces niam tij hais rau tij laug hais tias yog li ntawd ces no yog tij yog tij kwv yog kwv no ces kom wb coj tus tus, yog coj tsis tus hnub twg tij laug ntes tau ces niam tij los tij laug yuav tsis yuav ho kuv los tij laug yuav tsis yuav no na. Ces o, npaj ntawd ces niam tij wb mus ua luam ces wb los pw tsev so. Wb los pw tsev so wb thauj ib tsheb npua ces wb coj los nres rau ntawm tiaj, rau ntawm lawv lub tsev ces wb los xaum tsev na. Hmo ntawd wb los xaum tsev mas ntuj, los xaum chaw pw ces muab niam tij ua mas muaj kua tsis muaj kua mus mus sab sab thiab los txog da dej tsuag tsuag tag los pw tib tug me rog rog, kav hlaub puv nphoob ho pham nphoob ho tib tug me di paum txog nyeeg ho plaub paum ces dub nciab ho tib tug me mis loj loj dawb paug, luaj nkaus ib tog niag txiv mam phaub xwb na. Ces niam tij ntawm no mas nws yog neeg uas paum loj loj ho mis loj loj tab sis mis muag muag. Ces ntuj, niam tij wb los pw ces kawg tias hmo no muab niam tij do ib hmo. Ces tag kis wb los ces kuv tsav kuv tsheb ho niam tij tsaug niam tij zog na. Niam tij tsaug niam tij zog, ces kuv hais niam tij tias txhob tsaug zog, ib ntsis kuv tsaug zog thiab os. Tsav tsheb no mas yog tias koj tsaug zog ces ib pliag ces kuv tsaug zog thiab, es txhob tsaug tsaug zog. Ces thaum no niam tij wb los ces wb thauj cov npua no los muag. Ces wb thauj cov npua no los muag tag, ces kuv niam txawm hais rau kuv tias me tub, no txhob nrog niam tij mus los, niam tij yuav mus los niam tij mus niam tij. Es los kuv hais koj, los es kuv yuav coj koj nrog kuv wb yuav mus xyuas dab laug lawv. Thov txim na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv muaj ntsis txhawv qaj thiab tej qho uas kuv hais tsis tshua meej muaj hnoov qees nyob hauv caj pas los nej zam txim rau kuv thiab. Ces kuv niam txawm hais rau kuv tias kom kuv los es kuv niam wb yuav mus tom dab laug lawv kom kuv thauj kuv niam. Ces thaum no ces kuv niam yeej tsis tau laus heev thiab os, kab tias hnub nyoog 50 tawm yuav luag 60 na, vim rau qhov tias tus ntawd yog kuv tus niam tij hlob xwb. Ces nkawd yeej nyob nkawd tsev los. Ces kuv niam txawm kom kuv thauj kuv niam tuaj txog rau tom peb dab laug lawv ces dab laug lawv txawm muaj ob tug ntxhais na, mus kawm ntawv nyob rau nram nroog los thiab. Ces yus yeej ib txwm paub lawv, lawv yeej ib txwm paub yus ntag, tiam sis yav tag los ces yeej tsis thwm yog hluas nkauj hluas nraug, tsuas thwm li nus muag xwb. Ces npaj no los txog ces kuv niam txawm hais rau kuv tias seb kuv puas nyiam, ces kuv dag kuv niam tias nyiam kawg, yus yuav tus twg ces cia yuav xwb. No tsam no kawm ntawv tag ho dab laug cov ntxhais no los kawm ntawv tag tsis muaj hauj lwm dab tsi ces sib yuav xwb, sib yuav ces mam li mus xob xam lub neej xwb. Kuv tseem dag kuv niam li ntawd. Ces npaj no ces kuv niam thiaj li hais rau dab laug tus me ntxhais ntawd hu ua Sua no na. Ces kuv niam thiaj hais rau kuv dab laug tus me ntxhais Nkauj Sua ntawd hais tias kom Nkauj Sua yuav kuv. Ces Nkauj Sua txawm hais tias yuav los yuav ces hmo ntawd ces peb txawm sib tso dag sib tso dag, ces kuv niam lawv txawm hais tias ces kom kuv coj Nkauj Sua wb mus ua si no na. Ces kuv txawm coj Nkauj Sua wb mus ua si. Ces lawv lo lus ces lawv tias coj mus ua si no ces kom coj mus ais saib puas sib nyiam ntag. Ces kuv thiaj li coj wb mus ua si, ces wb thiaj mus yuav khoom noj, mus yuav ub yuav no yuav dej haus tag ces wb los txog rau nram kev tsaus ntuj zog. Thaum ntawd yeej tsaus tsaus ntuj li 9 moos 10 moos lawm os. Ces muaj ib qhov niag kev hav nroj, ces kuv thiaj li los muab niam dab laug lawv tus Nkauj Sua no uas yog kuv tus poj niam no ais nram kev tag. Ua cas ais niam tij lub loj loj tiam sis niam tij lub muaj kua los zoo nkaus niam tij lub xoob nthuav. Ho yus tus me hluas nkauj ntawm no mas, yus tus poj niam ntawm no mas, nws yog hluas nkauj nws lub cev ceev thiab ua cas nws lub nruj nreem xwb tseem ais tau zoo nyob tshaj thiab. Ces yus yeej paub tias lub paum tsis tau yug me nyuam ces yuav tsum ais zoo nyob tshaj lub yug lawm xwb. Ces kuv niam wb txawm tuaj nyob tau plaub hnub tsib hnub ces kuv txawm nrog dab laug lawv cov ntxhais mus teb rau ub rau no, caum lawv mus ua noj ua haus mus yuav khoom noj khoom haus rau ub rau no ces ua cas zoo li kuv cia li nyiam dab laug tus ntxhais no lawm thiab. Ces kuv niam nkawd thiaj tias nyiam ces kom yuav xwb. Ces kuv thiaj li xav hais tias kav liam thib no yog thib kuv niam wb tuaj xyuas dab laug lawm xwb, es cia wb rov qab mus tsev tso hnub puas kuv mam tuaj kuv, ces thiaj muab npawb xov tooj na. Ces kuv niam wb txawm los ces wb los txog tsev tau ob peb hmo xwb kuv rov qab tuaj. Ces kuv tuaj ces tuaj nrog dab laug tus ntxhais tham tham tag ces thib ntawd ces kuv twb nyob tau ob hnub no ces kuv rov qab los lawm. Kuv xav tias ab nyuam qhuav sib paub xwb, txhob raws yuav, cia kom saib kom nyiam nyiam tso tsam lwm hnub yus yuav tau. Es yus niam thiab dab laug lawv ho sib ua chaw tu siab, ho tsis txawj sib coj ces puas chawj. Ces kuv yeej xav ruj rawv li ntawd na. Ces kuv twb nyob tau ob hnub kuv rov qab los kuv kuj coj tsis tau thiab, kuv niam cem cem kuv. Niam tij nco nco kuv, niam tij hais rau kuv tias kuv mus dab tsi lawm. Ces kuv tias twb yog kuv mus tham hluas nkauj lawm, kuv ua kuv niam luag, thaum kuv niam mus xyuas dab laug lawv los txog ces kuv txawm no mus tham hluas nkauj lawm. Ces niam tij hais rau kuv tias kom txhob mus lawm es los niam tij wb yuav mus yuav npua, rov qab tsav tsheb mus yuav npua dua thiaj tau nyiaj. Ces kuv niam tsis kam na, kuv niam cia li muab kuv kaw qhov rooj hais hauv tsev tias kom kuv tsis nrog niam tij lawm. Yog kuv nrog niam tij ces tij laug yuav tu siab rau kuv thiab tij laug yuav soj. Yog tsis tshwm sim dab tsi los kuj kav liam, yog tshwm sim dab tsi ces no yus tus tij laug no yog ib tug neeg ua kam ces tij laug yuav muab yus coj mus nyob rau tom tsev txim no na. Ces kuv niam hais ntawd rau kuv ces yus muab xav los yeej yog thiab. Yus yeej xav tias twb yog yus tus niam tij lam ua li ntawd los ntshe yuav tsis ncaj ncees, txawm yog yus tus poj niam es yog muaj ib tug kwv ua li ntawd los yog ib tug tij ua li ntawd ntshe yus yuav tsis nyiam thiab es kav liam. Ces kuv thiaj hais rau niam tij tias niam tij, kuv tsis khoom es kuv tsis mus, kuv yuav mus hauj lwm. Ces niam tij nug nug tias kuv yuav mus dab tsi na ces kuv yeej tsis qhia, kuv tias mus hauj lwm xwb. Rov qab mus nrhiav hauj lwm lawm puag nram nroog es thiaj li. Ces thaum no na niam tij yeej tsis paub li ces kuv los kiag tau peb plaub hmo xwb ces kuv thiaj rov loo tuaj mus ces kuv thiaj tuaj mus coj kiag kuv tus poj niam zaum no los. Kuv thiaj coj kiag kuv poj niam los ces thaum no niam tij paub kiag tias kuv coj poj niam los kuv yuav poj niam lawm. Niam tij yuav tsis tau aim kuv lawm ces niam tij chim na, niam tij ntaus cov me nyuam, niam tij cem mas cem nrov tsis nrov li. Ces kuv yuav kiag kuv poj niam los ces niam tij chim chim ces peb mus noj tshoob na. Coj los puv peb tag kis peb mus noj tshoob ces niam tij chim niam tij tsis kam nrog peb hauj lwm. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis paub, lawv hais rau niam tij tias chim los kom chim rau tij laug xwb, txhob chim rau kuv, txhob chim rau kuv niam lawv. Peb twb tsis paub ces niam tij chim niam tij tsis kam mus los kav liam tsis mus puas chawj. Ces kuv niam lawv thiaj npaj tej ces kuv poj niam wb mus hais tshoob. Mus noj tshoob lawv coj wb mus noj tshoob mus hais tshoob tag los ces kuv poj niam chim chim, kuv niam tij chim chim rau kuv poj niam wb na ces yeej tsis hais lus rau wb, yeej tsis qhia dab tsi los kav liam yus paub tias tej zaum niam tij khib qhov tias yog kuv yuav poj niam lawm ces niam tij coj tsis tau kuv nrog niam tij mus ua luam, thiab tsis tag li ntawd los niam tij yuav tsis tau aim yus lawm na. Ces ntuj, thaum no ces niam tij chim chim ces niam tij tij laug nkawd sib sib ceg. Niam tij laij ub laij no los rau tij laug ces tij laug no mas nws ua hauj lwm thiab nws tsis tshua nyiam sib ceg os. Nws tsis tshua nyiam hais ntau ces yog thaum twg tsis muaj lus ces nws kuj los nyob hauv tsev, muaj lus ces nws khiav nyob hoob kas xwb, nws pw pab cas kas tom hoob kas xwb ces niam tij chim na, niam tij chim ces peb nyias yeej nyob nyias tsev lawm tab sis niam tij chim chim ces niam tij hais lus ntsw ntsw kuv poj niam thiab hais lus ntsw ntsw kuv niam peb. Ces yus hais rau tej poj niam tias niam tij tseem hais ub hais no los kom txhob chim, txhob mus khib, txhob mus ntaus nqi. Niag niam tij ntawd yeej yog ib niag niam tij uas ib txwm tsis tshua txawj hais lus. Ces kuv poj niam no los yeej yog dab laug niag ntxhais thiab, nws yeej yog ib tug neeg kawm tas lawm thiab nws yeej nkag siab thiab nws yeej tsis xav li cas. Ces kuv poj niam wb kuj rau siab ua neej, wb kuj rau siab ua neej. Kuv poj niam kuj mus kawm xaws tshuab, mus kawm ua plaub hau. Ho kuv los kuv kawm ntawv tag li no ces kuv cia li mus kawm tsav tsheb thiab na. Thaum yus yuav kiag poj niam tag lawm ces kuv kuj mus kawm tsav tsheb, yus ua dab tsi kuj ua tiag tiag kom teb chaws txhob hais thiab. Ces kuv ua ua li no ces thaum no ces niam tij chim chim rau wb, niam tij chim tsis tau ces niam tij kuj rov qab mus ua niam tij luam li yav tas los. Ho kuv poj niam wb los wb kuj ua neej los sib sib hlub, wb kuj muaj me tub me nyuam. Tam sim no wb twb muaj rau leej me nyuam lawm na, wb twb muaj rau leej me nyuam, me nyuam tuab tuab thiab ces wb kuj muaj rau leej me nyuam lawm es lub neej ces kuj lav tsis tau hais tias tsuas paub yav tag los xwb, kuj tsis paub tag kis tab sis vim yog niam tij muab kuv ua li ntawd los txog rau hnub no kuv muab xav xav kuv thiaj xav tau tias ab, twb yog yus tus niam tij kiag los cas ua tej yam uas zoo li saib tsis taus yus tus tij laug thiab ua tej yam saib tsis taus yus tus ua kwv. Peb txiv neej ces txawm tsim txiaj npaum twg na, kuv hais rau nej hais tias txawm yog tij los yog tus niam ntxawm ces tes xuas qau lawm ces kawg muab aim xwb. Ho yus txawm yog kwv los yog niam tij ces tes xuas qau lawm ces kawg aim xwb xwb li. Ho yog hais tias poj niam na, es yus ces tes xuas pom poj niam tsis kam ces poj niam sawv khiav ces tag, thiab poj niam qw poj niam quaj ces lawv yus nplua xwb ces tag. Ho yog yus txiv neej ces poj niam cuab paum rau yus thiab poj niam xuas yus qau lawm ces kawg aim xwb xwb li. 10 leej no mas xyov puas muaj ib leeg thiaj li tsis aim na.